Kisimna Lekhabu, bung 13. A thupi: Kanaan gam entha dingte sawldawna. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in, Chang 2. Keima'n Israelte ka piakna Kanaan gam entha dingin, a phung tin ua kipat a luchang chiat uh, phung khat lak ah mi pakhat chiat têldok inla, sawldok in, a tia. Chang 3. Tichun, Mosi chun Lalpa thupiak gual in, Israelte lak ah luchang chiat chu Paran gamthip ah kipat in a sawldok tai. Chang 4. A min uh chu ziate hi ahiu: Reuben phung ah kipat Zakur chapa Samua. Chang 5. Simeon phung ah kipat Hori chapa Saphat. Chang 6. Juda phung ah kipat Jephunne chapa Kaleb. Chang 7. Isakhar phung ah kipat Joseph chapa Igal. Chang 8. Ephraim phung ah kipat Nun chapa Hosia. Chang 9. Benjamin phung ah kipat Raphu chapa Palti. Chang 10. Zebulun phung ah kipat Sodi chapa Gadiel. Chang 11. Joseph phung ah kipat, zia chu Manasse phung ah kipat tina ahi, Susi chapa Gadi. Chang 12. Dan phung ah kipat Gemali chapa Amiel. Chang 13. Aser phung ah kipat Mikael chapa Sethur. Chang 14. Naphtali phung ah kipat Vopsi chapa Nabi. Chang 15. Gad phung ah kipat Makhi chapa Geuel ahi. Chang 16. Ziasia hi a gam entha ding ah Mosi'n a sawldawte chu ahiu a. Chun, Mosi'n a lak ua Nun chapa Hosia min chu Joshua in a thenpiak a. Chang 17. Amau cheng hi Mosi chun Kanaan gam va entha ding ah a sawldawte chu ahiu a. A kiang un, Negeb lam ah chia to unla, tâng gam ah kal to pek unla, chang 18, bang gual gam a hem ti en unla, chuleh, a gam ah chêng mite chu mi hât ahiu leh hilo, a tam leh tawm dan uh, chang 19, a chênnau gam phat leh siat, a chênnau khawpite chule kulbâng det nei a hem neilo, chang 20, chuleh, a gam chu lei pha a hem sia ti leh, thingkek a hem keklo tite va entha unla, hangsan tak in pang unla, a gam ah theiga bangjat a hem le la hun puak ding uh ahi, ti'n a hil a. Zia hun chu grep theiga masate min hun ahi. Chang 21. Tichun, Zin gamthip ah kipat chia to in, Lebo-hamath kiang ah Rehob tiang in a va entha tau a. Chang 22. Negeb zuan in a chia to ua, Hebron a tung un; zia tak ah chun Anak mite Asiman, Sesai tawh Talmaite a la chêng un. Hebron chu Aigupta gam ah Zoan khua sâng ah kum 7 a um masa zaw ahi. Chang 23. Chuleh, gam enthate chu Eskol phaiguam a hung tung un; zia tak ah chun grep ga bawk khat bep a hun lo un. Mol in mi pani'n a hun zawn ua, theibufai tawh theipi ga bangjat a hem le a hun puau a. Chang 24. Zia mun chu Eskol phaiguam a sak un; zia mun ah chun Israelte'n grep ga bawk khat a hun lawm a lam ziak uh ahi. Thupi: Gam entha chiate thututna. Chang 25. Ni 40 sung gam a et nung un a hung kit tau a. Chang 26. Gam entha chiate chun Kades mun, Paran gamthip ah chun Mosi tawh, Aron tawh, Israelte zosia kiang in thu a hun tut kit tau a. A gam ah theigate chule a etsak un. Chang 27. Amau chun, Lei sawlnau gam chun ka va chiau a, a gam chu a pha ma ma ziang a, bawngnawi leh khuaizu luanna gam ahi ngei a; ziate hile a gam ah theigate chu ahi. Chang 28. Ahiziakin, a gam ah chêngte chu mi hat tak takte ahiu a, a khawpiteu chule lian tak tak leh kul ah ki um chak ngen ahi. Chuleh, zia gam ah chun Anak suan leh pâkte chule ka mu hi. Chang 29. Negeb lam ah chun Amalekte a chêng un, tâng gam ah Hitte, Jebuste leh Amorte a chêng un. Tuisuagiat pam leh Jordan dung ah chun Kanaan mite a chêng ui, a tiu a. Chang 30. Ahi'nla, Kaleb in Mosi ma-âng ah chun mipite chu a thipsak ah, a kiang un, Tu ma ma hin kuan to ngal hitiu in, va lua ziang hitiu; a gam chu la zo ngei ngei ding i hi ngal un, a tia. Chang 31. Ziaphatchun, a kitonpite chun a kiang in, Zia gam ah mite chu do dingin kuan ngam puai tiu; eihaw sâng in a hat zaw ma ma ngal un, a tiu a. Chang 32. Tichun, Israelte kiang in a gam etthâknau chungchâng thu lungthuai um tak in thu a tut kit tau a, a kiang un, Ka gam va etthâk uh chu a gam ah chêngte ne zo ziang sek gam ahi; chuleh, a gam ah chêng ka va mu haw chu mi lian chi ngen ahiu a. Chang 33. Zia tak ah chun Nephilim suante, Anakte chu Nephilim suante ahiu a, chule ka va mu a, amau lak ah chun khaubepi gual bep in ka kilang un, amau â dingin zia gual khop ah neu chun ka um mai ui, a tiu a. Kisimna Lekhabu, bung 14. A thupi: Mipite helna. Chang 1. Chun, mipi zosia chu ngai tak in a kiko ua, jan khuan a kap tau a. Chang 2. Israelte zosia chu Mosi tawh Aron chung in a phun tau a, a leng un, Aigupta gam ah khan a la thi ziang kha hi zaw leu hin, phazaw gam cheng ding hi ven; ahiloleh, zia gamthip ah hin kithi ziang zaw mai leh. Chang 3. Mite chemjam ah thi ding bep ah bang ding ah Lalpa'n ei la puidaw ahi tam? I zi leh chateu chu mi gâl anchâk ah a pan sâng un, Aigupta gam lam ah chia kit ziang leu hin phazaw ma ma lo ding a hem? a tiu a. Chang 4. Tichun, i hotu ding uh têl hitiu in, Aigupta gam lam ah chia kit mai hitiu, a ti sau sau tau a. Chang 5. Ziaphatchun, Mosi tawh Aron chu Israel mipite âng ah chun a bokkhup tau a. Chang 6. Chuleh, gam entha va chiate lak ah pang Nun chapa Joshua tawh Jephunne chapa Kaleb chunle a puan âkteu a bot thêk un. Chang 7. Israel mipite kiang in, Ka va etthâknau gam chu gam pha tawp ahi. Chang 8. I chung ua Lalpa a lungdam nâk chun, zia gam chu ei puilût intin, gam pha ma ma, khuaizu leh bawngnawi luanna gam chu ei pe ding ahi. Chang 9. Lalpa do in helda phot unla, chuleh, a gam ah chêngte chule lau kiu in; ei uh â ding ah anchâk bep ahi ngal un; amau venbitna chu lâkdaw ahi ta'n; Lalpa'n eihaw ei umpi hi; amau chu lau him him kiu in, a tiu a. Chang 10. Himaleh, Mipi zosia chun amaute ni suang ah selup a go tau a. Ziaphatchun, Israelte zosia mu ah kikhopna biakbûk chung ah chun Lalpa lopina a hung kilang ta'n. Chang 11. Chun, Lalpa chun Mosi kiang in, Zia mite hin ei musit tak ah bangchan um ding ahiu em? A lak ua teptenate bangzat ka bawl ah le ei taksang nai diak lo ding ahiu maw? Chang 12. Keima'n zia mite hi thina hipi'n hun gawt ing ka tin, suan leh pâk bei in siam ing ka, nangma vang amau sâng ah nam lian zaw leh hât zaw'n hun siam ding ka hi, a tia. Thupi: Mosi'n mipite a dot piakna. Chang 13. Himaleh, Mosi chun Lalpa kiang in, Chutileh, Aigupta mite'n hun hian tiu in, nangma thahatna'n amau lak ah kipat in zia mipite hi la puidok a. Chang 14. Chuleh, zia gam ah chêngte hi a la hilsawn ding ahiu a, Aw Lalpa, zia mipite lak ah hin nangma la um hi ti a he ta ngal un. Aw Lalpa, nangma'n sûn ah sûmpi leh jan ah meipi la pui lai ah, a chung ua sûmpi khuam gual ah la din lai khan, kimaitua in a hun mu ta ngal un. Chang 15. Tu'hin zia mipite hi a leng ua thakhat ah la thagam ziang leh vang, namtin lak ah mi, la thilbawl dan a la hekhasa zosia'n. Chang 16. Lalpa'n zia mipite hi amau â ding ah a tiamna gam ah a puilût theilo ziak in, gamthip mun ah a thagam ahi, ti chiat ding ahiu. Chang 17. Ziaziakchun, tu'hin Lalpa, la thilhitheina chu ka kiang ua la tiamsa dungzui in lian hen la, nang in, Chang 18. Kei Lalpa la Pathian uh hi, lungna vak zianglo, lungniang leh hepina dim, thiamlona leh bawlkhialna zosia ngaidam ah, ahi ziak ah thiamlonate hemil ziang ngailo, pate thiamlona le chate chung ah, khang thumna leh khang lina tiang ah, a tu a chateu tiang ah phuba la ziang ka hi, la ti ta ngal a. Chang 19. La ngilneinate nasat dungzui in, zia mipite thiamlona hi ngaidam inla, Aigupta gam ah kipat la puidaw ah kipat tuni tiang ah la ngaidam zing gual ahin, ti'n a don tai. Chang 20. Ziaphatchun, Lalpa'n, La dot gual ngei in ka ngaidam tai. Chang 21. Ahinla, ka hin zing gual ah khawvel pumpi hi Lalpa lopina dim ding ahi chun. Chang 22. Aigupta gam ah, zia gamthip ah, ka lopina tawh ka teptena bawl zosia mu ta ngal ah, sawmvei hial ei patep kit nalai ah, ka thu ngai diak lote zosia chu. Chang 23. A pu leh pateu kiang ah piak ka la tiamsa gam chu pakhat chan le mu lo ding ahiu; chuleh, bangma ei ngailo zosia'n le mu lo ding ahiu. Chang 24. Himaleh, ka suak Kaleb hi vang thagau chuam nei ah, a lunggil zosia ei zui ziak in, a va etthâkna gam ah puitung ing ka tin, a suan leh pâkte'n zia gam chu lua in au. Chang 25. Tu'hin Amalekte tawh Kanaan mite chu phaizawl ah a chên ziak un, zing leh tuipi san zotna lam ah kihei in, gamthip lam zuan in kipandok tau in, a tia. Thupi: Ginglel ah phunchiakte gawtna. Chang 26. Chun, Lalpa chun Mosi tawh Aron kiang in zia gual hin a gen a: Chang 27. Zia tak ah migilo pungkhawmte hi ka chung ah bangchan phunchiak ding a hiu em? Israelte phunchiakna, ka chung ah a phunchiaknau ngei chu ka he ta ngal a. Chang 28. A kiang un, Zia gual hin gen in, ‘Keima Lalpa ka hin zing gual in, ka na khang in a het ah la gen gual ngei un, hun hi piak ngei ngei ding ka hi. Chang 29. Zia gamthip ah hin la luang uh muat den intin, kisimna pang, la lak ua kum 20 ah kipat chunglam mi cheng, ka chung ah phunsiak zosia kha. Chang 30. Jephunne chapa Kaleb tawh Nun chapa Joshua tilo ngal, a dang khat cha le la chênna ding ua ka tiamna gam chu lût lo ding la hiu. Chang 31. Ahi'n, la chasenteu, gâl an châk ding bep ahiu la tiu haw kha, keima'n puitung ding ka hi; nang un bangmalo ah la gêl uh gam chu amau chang ta'n au. Chang 32. Nanghaw vang, la luang uh zia gamthip ah hin mangthai gam ta'n lau. Chang 33. La ginumlonau ziak in la chateu chu gamthip ah hin kum 40 sung vâkvai malam in au. Chang 34. Gam etthâkna hun la suklût uh ni 40 dungzui in, ni khat chu kum khat ah sim hi'ntin, la gitlo man uh kum 40 la puak diu ahi. Chutichun, ka lungawilo dan tak chu he ta'n lau, a tia. Chang 35. Keima Lalpa chun ka gen ta'n, ei do ding ah migilo pungkhawmte chung ah hin zia gual ah chun bawl ngei ngei ding ka hi; zia gamthip ah hin mangthai gam in thi sik sek ding la hiu, ti in. Chang 36. Chun, Mosi'n gam entha ding ah a sawlte a hung kile kit phat ua, a gam umdan ahilo lam ngen ah gensawn ah, Mosi chung ah mipi phunchiaksak mite. Chang 37. A gam etthâknau chungchâng ah thuphalo pawlûtte zosia chu Lalpa ma-âng ah thina hipi chi khat in a thi zo tau a. Chang 38. Himaleh, gam entha ding ah kuante lak ah Nun chapa Joshua tawh Jephunne chapa Kalebte ni bep cha a dam tau hi. Chang 39. Mosi'n zia thu chu Israelte zosia lak ah a gendaw phat in, mipite chu nasa tak in a patau tau a. Chang 40. Zingkâl ma tak ah tho in tâng gam lam ah tâng sâng ah kal to in, Zia tak hin ka um ui; Lalpa'n ei tiam gam ah chia to ka nuam ui, ka la bawlkhial ta ngal un, a tiu a. Chang 41. Ahi'n, Mosi'n, Bang ding ah Lalpa thupiak botsia nalai lai la hiu em? Zia chung thu ah hin lawtinglo ding la hiu. Chang 42. Chia to kiu in, Lalpa'n a hun umpi paw ngal a, la mêlmateu tha gam mai dingin kipe ziang kiu in. Chang 43. Amalekte tawh Kanaan mite chun a la do ding ahiu in, a chemjam ua thi mai ding la hi ngal un. Lalpa la kihei mangsan tâk ziak un, Lalpa'n le hun umpi talo ding ahi, a tia. Chang 44. Mosi tawh Lalpa thuthung thingkuang chun giamun pawtsan lo maleh, tâng gam ah tâng sâng tak tak ah kalto tei tei a guau a. Chang 45. Ziaphatchun, tâng gam ah chêng Amalekte tawh Kanaan mite hung kuan suk in a hung do ua, a zo tau a, Horma tiang in a hung delmang tau hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.